apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama ya Cemil Onel yang cantik jelite. Teman-teman, ini si Joni ya pulang sekolah beli papeda ame boneka Squid Game. Kok tau-tau ditembak ya dia teman-teman nih. Aduh, ngeri bener ini. Pada penasaran pan teman-teman? Cus lihat aja nih videonya. Jangan lupa videonya di like ya teman-teman. Yang belum subscribe, subscribe dah. Duh, Baba kemana sih kok belum jemput ya? John, ayo pulang duluan ya. Iya Roni, hati-hati. Duh, Babe mana sih? Malah lapar banget lagi. Ah, ya jajan dulu aja dah ah. Pak, beli papedanya ya atuh ya. Oh iya, Tong. Bentaran ya, dibikinin dulu. Mana sih Johnny ya? Johnny. Itu Baba ya. Mbak. Ayo John cepetan. Bapak lagi buru-buru nih. Iya deh. Empok, nggak jadi ya papedanya. Lah, bagaimana sih? Kok nggak jadi? Udah dibikinin ini. Sini dulu. Maaf, Pak, maaf. Aduh, ya ditembak. Suwe banget dah emang. Kalau yang dagang empok-empok Squid Game mah, aduh, ampun dah.